soko poitok layo jotono kam kreng tongbai na dei ke tinini haini hai kaitini kok surung lai thani rokno haini hai khaka hamya paro ke padi jengani skam surlai na bugra kaitorni no hambai ro nungsuno haini hai jora ka hamaro pikya nini kok thai no surung lai nani one sok lai nani kaitor no hambai tebo pipe hambai jeniba gainan kalburi kroso tuika nini thui no nang saklai kya jungno kufur khlainani bagai jungno kusung khlainani bagai kaitor tabung nini bising tui sung jukno hawo thangnani jini lama angli thangka kaitor no hambai tebo nang jungno chubadi osungsar tongsa jungno no suriwui nini raida phurungtui jung tongbai thangmani kaitor nang chubadi uzoran ni thani ya paro jeng manusia pai thang zoran ni phola bai kobol pai nei bugra jisu ning bai se apa kai tan thani surisan amen ke hai tini jeng mathai ni eno surung lai piana ke ang poitok layo tini pai lai mana nei mathai chapter 5 verse 1 is me 12 jora jeng tini bai ke wai tham ke jeng brono pari jeng lai bana Jangan disebut hai ang Mathai chapter 5 verse 1 is 12 jorano pore kuyan. Lepani sini Bible jeng clock layana Bible tong kewa clock lay di. Gajah prono Kaitorni kok kana pro jeng Bible tiye serung lay mak kaba ni jeni Bible gana nawi belek ti kata ro gana nawi kolom ro nawi serung mak ti bahawa jeng sui narik mana? Kepada yang poriwana hatayo kasawi Jisu pun mani. Mathai chapter 5 verse 1 itu mi 1 is 12 Jisu borok kabang manugai hatayo kasaka. Bo aro acuka bini sagri rok bono cor sake kutungka. Hake bo purung na jengsaka. Lama kaham. Kaitorni thani koyui tongnai rok borok hamsaja. Kaitorni ha borok nino. Kha kamnai rok borok hamsaja kaitor borok no kha kesang runai kha sutrang rok borok hamsaja kaitor runa hanmano borok mannai kaitor naima tui simi tongna nangnai rok borok hamsaja kaitor borok no kha kosong rusup nai buino maya chanai rok borok hamsaja kaitor bo borok no maya chanai kha kufur rok borok hamsaja borok kaitor no nuknai buino kethar nai ro borok hamsaja kaitor borok no borok no bini besar rok nai kaitor naima tui tongwei satok jak nai borok hamsaja kaitor ni ha borok nino norok ani borok engma bai bui norok no lajiru ke norok no satok ke norok no tatal ke kok hamyasa ke norok hamsaja khas rangdi tongthok di tamni hinke jukno hawo norok ni bagai sokat kabang makhati jak tongo norok ni slai sekang tongnai diari rok nobo borok rok omutui ke no satok ka o elembar porimane bisinte kaitor suno ketal ke hamari klaijeng amen padisung ngesung thangayana ang hai muito khaironan musungo puila wosung tangnai waini wosung toma sereng ka oro sung nugo tumaisa je Kaitorni thani koi tongnai ro borok hamsaja geseng English ke nugo blessed are the one who are poor in spirit gang kam ke apro bujogi sai ka jeng je sebab bukha koinene sebab poor in spirit Bomo hai borok ke Bomo hai borok temanai phola koinene engman ke omo hai koinene engma kangke se Kaitorni hamari manai ke borok Kaitorni thani hamsaja temanole Kaitor borok ni bising samang klainai oboseng serengka puila wo Matthew chapter 5 puila ni Bomo wo bukhako ke boni poriseng nugo oro temaisa verse 4 kha sutrang ro borok hamsaja blessed are those who mourn for they shall be comfort oro
kha khamnai rok borok hamchajak. Okay, kha khamnai rok mane jeni sakni tongmung no siwi sakni haya no nugui siwi bukha khamnai mane kanai ang te ani haya ni bagi ang morkeo soknai kya ani te lama kri kya omo haike siwi bukhao kosto nangnai yok mini nai tuknai bono kaitorbai tumanai kaitorbai khaksangma rojaknai khaksang rojaknai nige tegisa jeng tegisa tumanu kha sutrang ro borok hamchajak oro jeng nugo english oke blessed are the meek je borok humble je borok koinini or bukha koinini je borok sakno koinini ngnai borok hamchajak jeng asai ketal ngmani yagulo jeng ang saka ge bahaina jeng jisuni character jisuni tongmung jini thani asai phai ge jisuni tongmung haikena jeng jisuni tongmungo mana jisuni bukha hai enge jeng slai jagi thang hain bagai jeng kebu no kristo no man kha ke jeng kebu no asai ketal ngkha ke jini thani slai jak mani phai jeng oste slai jagai na tamanai jeng tamanai musa hai tongmani mera hai ngai thang ge omono jeng koyene gentle meek english like meek ni ge bo obohai ngai phayo borok no kaitorni thani hamchajak bohai borok asai ketal ngmani pore bohai borok kani bagai jeng koyene ngruk ngkhang ke jeng kaitorni thani hamchajak ge tabo tiga shawo ge jeng tamanuka kaitor naimatui simi tongna nainai ro borok hamchajak english oge jeng nago blessed are the merciful blessed are those who hunger and thirst for righteousness je borok kaitorni samung kaham ni bagai okhuyui kangai tongnai ro mane kaitorni samung kaham no khlainani musuknai kaitorni samung no tui kangnai omon hai borok kaitorni thani hamchajak kaitorni thani kangnai okhuini mane tamo kaitorni bagai kaitorni samung tang nani bagai kaitorni hapwa nani bagai bono musungui tongnai geboro kaitorni thani hamchajak gete kaisa jeng tmanu blessed are the merciful for they shall obtain mercy oro je buino maya chanai ro boro hamchajak nisa buino maya chanai ro get soba buino maya chama je boro kaitorni maya no siniwi maja o borok no buino bu maya chamana jodi nang kebu no kaitorni maya no makha okay nang buino bu kaitor haikino kristo maya chama haikino nang bu buino maya chama nai teman humale boni kharyokma boni maya nini bisingo tongo kaitor sungno maya chamani jeng kahani bagiya jeng samang kaha tangmani bagiya piaba bo sungno hai no maya sa oma haikino sungbo buino maya chamana merciful mane tamabu maya samani mane tamabu buini ni thani haya klainge ko bono nakarma wana nang buino lasiro ke bono nakar mana na nini against samang klaika ke bono nakar mana na omona maya chamani merciful kaitorni thani bo kaitorni mokolo buino maya chamani ko bono buini sayano nakar simaliya je proprono kungsisi jolema makhang ke boni thani kaitorni cuma maya griko bo maya samaya maya chakhang ke nang jesu jolai tongphana nang pogui runai and bagi bible tumansa Matthew chapter 5 verse 44 and 44 Matthew 5:44 bagi sing naliwana ucap taro no apena 44 verse no ang lain tumai charo phiaba ang norok no okok sabo norok ni kena ari rok no hamjak di norok no surai nai rok no hamari redi norok no naisle nai rok ni
kaham khlaidi norokni hamya khlainai rokni bagai te satok nai rokni bagai suri sandi orojong fan pakinobo jisu tamaisa norok naisli nai rokno khom khlaidi nakadi norokni samang against samang khlaini rokno nakadi tamake jindo nirokni bagai je haya khlaini boron bagai isi suridi naka maba simisi thagia si suridi mane borno nakadi kaham khlaidi haini suridi jisu kristo tama bo kruso bujak pro bono kruso bunai rokni bagai se bo suri sano kaito apa borok tama khlai tongkha borok mungsa sia borok no nakadi Stephen bo haina bo hadu kokjagoi thuyani thuyutui tong pro Stephen bo se pilas kang biblos butharjak nai martyr khlaijak nai jisu no rukhnai rok singo ge bo haini sao borok tama khai tongkha sia borok nakadi ni bo wa kene so ge jang bo ma haina omono maya Kaitorni maya no sing mamani boni maya sing bising toro ke sing obo khai ngai manai getabo omono asuk jora sing serengka tabo kengke sing thanglayana verse 8 do verse 8 to maisa no sunnugo hai pore pena kha kufur rok borok hamchajak borok kaitorno nuknai or to maisa blessed are the pure in heart bekha kufur keseng borok kaitorni thani hamchajak tabo sing omono kisa detail thangnai na sing borok mungni soni bekha originally tama chini bekha engkha belai kana kosok kusung haya bible sawo Jeremiah chapter 17 verse 9 suntumano sini bekha ka jotoni sai bandenai jotoni sai hayaku ni so jotoni sai hayaku tebu pochayaku omhai ni sing nugu komo jagana tabo je borok ni bekha kupur pure borok ka hamchajak ge Christian ro sing bekha pure nang nai bekha kosong kisi pamang sing kibi ro ni nai sing clear ngani nai temane male Jisu Kristo ni sini bising phai abono sungno kupur khlaika tabo Jisu Kristo sini bising tongo abo baino bo kupur nayo tabo sing bahai ke sing kupur ka keseng ngai manai bahai ke pure in heart ngai manai lekha pore rekha ma baine temanai religious ma baide oborok sungno bekha kupur khlaimia sing chini bekhao khoyei boino phunu ya ka sing tongroi man haipana moito naradi kaitor chini bekhano nayo haine sing bible lugu kaitole bekhano sinai nang bahake hrimanai ba saka tama religious rok tama ba saka ke kaha bisingo ke haya nika omo haino lekha krung rok mane intellectual borok haino borok haya klaimano buisia tama borok kamo khai tongoni reng haipana bising si asal bising no ko isa kupur kami ya bible so bible Jisu Kristo tama isa Israel rok saksano especially Pharisai rok borok masok kupur kejeng jeng suwani nang ya seng haine kupur kaitoni jongjak borok rok kaitoni samang tangai bonok tongnai borok rok nei wansu apro Jisu tama isa Matthew chapter 3 verse 27 na kendro nuknai nerok puila sekang bising no si sugradi bising suka keseng ka haine saka ba sujadi keseng nai niro simalong hakot jungdui puja kaisi nijo simalong jungdui puja kai mane simalong bising seng simalong hakoro bisingo tomato jeng jotoni su bekreng ro kosok na so mana haide nang simalong no kebode kuragi asik kosok rok no jeng kuragi haibele haibana simalong o tomando jungdui be pulei kupu ke nai thau ke tongro jak sakawo ga Jisu Kristo Pharisai ro no haine sao niroba simalong hakor jungdui puja kaisibele hypocrites niro hypocrites nisa ge kaitor jo to ni sai
naisre kukmani ba jajagia ungkukmani bomo haino saka kaha phunugui bising no bising haya moino hypocrites to khathais mo hai saka ble kaha sung na kaha ma bising ke kofoma omo haino kaitor jajagia ungku sa phatalo jese pa kaha tongthung bisingo haya kaplan kaitor sini bising ni bukhani bising no bu nuku hai bagai sung bising mo si sung kusung ma khlai grana engka bising mo sabas huma kaitor sini bising go sung roma sini bising go sung roma sung roma ni saka simisi o sung sani gyan bai sung roma ni saka simisi o sung sani samung bai sung roma ni saka simisi o sung sani pan bai sung roma ni saka simisi piawa bising si ma sung rona ni Bible so sung sani dharma religion tamang boro saka no le sungsar tumakai sungsani dharma korma umro saka no se sungro wani nai pia ba jisu tumai sha bising no se ma sungro granai bising no sungro kangke boni bona saka bu sungsai painai hai ni so naga sung bising no sungro wani nangranai naga belai kena sung obono wan sok tai bopro sung bising no sung ma jepro sung Kaitorni kok no khanawi bono boni kok ni mote sung tongwu aprono chini bukha kusung ngi payo waisa sini bukha kusung ngka sini bising no sung kangkena sini 파다니 사몽부 성신아이 사몽바이부 성신아이 비싱고 성이야만에 사몽바이부 성이야 성 비싱고 성 관계 사몽바이 지니 사몽고 그 성파이나이 까하 파이나이 다만에 tmas okok 성어 프르마니 나이 지니 폴라 그 성은카 지니 비싱고 그 성은카게 하이는 사카부 그승 응파이나이 빌레스 간신이 폴라시 승로 장간 난그라고 그 스바고는 승로만 Kaitorni 폴라 지수 크리스토니 판 폴라 그 thani 판 정노 무슨이 많아 오 신이 부카 고소 카야노 그승 클라이마니 Kaitorni 스미세 판 가이도 클라이야게 아보노 클라이마이야 파리승 매튜 chapter 23 thamaya는 Matthew chapter 23 verse 26 Matthew 23 verse 26 ang purwana Nugya Farisai lota bising no hugradi hake sakabo hujaknai Nugya Farisai ni mad Farisai mokol kana tuman malem borok saka no simisi nugo pola tui mokol kana guys omai kamang ma Farisai he borok tongo sak no phurungnai sak no dharma guru sak no Bible phurungnai ni wan choge hebano Pharisee hai mokol kana bising no si hugradi saka haina lota saka hujak kusung ngana niso sung jodi kebo bising hujakya bukha kusung ngya bukha hujakya nge aboro bo kusung jiwo tongi maya boni lai tongmung kusung ngi maya boni lai pure ngi maya kupur ngi maya piaba Kaitor sawo sungno kupur kusung ketar ndi kusung kutar ngya keneng bai ke Kaitor no lobby manai Kaitor no suri manai nang jodi ketar singya ke Kaitor no bai ke nang suri manai Kaitor no suri nani bagai ketar kupur ngalai nang o kupur bai ke nai Kaitorni kok thai bai jini bukha sujage sung kupur ngi mana ge kupur ngmani loge bu sung teisa hai sung Kaitorni kok thai bai shui mang no tong nang nai sini kamang male nang bukha sujak pano yang berai kangke nang moila nang pi nang tuitu kupana hai bagi Bible sawo Peter no tamaisa tuitu ukja borok te
tui tu kuwane nang ya yakung su kene paye u yakung su mani tama sini ap asai ka tal mani ya golo sing sini sumso sabrung ni sumso no buseng kaitene kok thai bai sui tongan nang nai o kok si so padi sing thangye first Thessalonians Pila Thessaloniki chapter 4 verse 7 Pila Thessaloniki chapter 4 verse 7 ang purwana tongmong sitra tongna bagai kaito sungno sringya ketharke tongna bagai seringgo nadi ro sungringjak nai ro mane Christian ro asai ketal ungjak ro sungno ketharke tongdik nei seboringgo kethar temani bagai no kethar klai ketharke tongdik nei temani bagai sung mani ro keseng ke tong ro wani bagai ai bla okay sungno kaito kethar boni kok thai bai boni thui bai kethar khlai kya sungno kethar kufur ke tong rani bagai so chung kaitor bai kerengei tongoni sung kethar ngoni nangnai kufur ngoni nangnai nge asai ketal mani yagulo sung tei bu pur keseng ngre salni sal chung tei bu pur keseng ngre ngani nangnai nge nang salni sal amo tumang nai sita pita ngre ke bai nangnai jen keseng ngre nangnai omo haino Kristen ro tumani bagai mane kaitor tumani bagai sung kufur khlai kya tei bu pur boy baksa ngthung nei hanya ngre thungya जों वांसक नायदि जों संसारनि borok bai kisisa juda ni ta wangsok जों संसारनि borok bai गोबां माने जों हर बायसा हायनि जों बाइबेल नो तुमाय माले जों आगे मोनाक माव तंमानि ताक पहर सफायख्या नि बाइबेल सो सो पहर जिसु ख्रिस्ट पहर सबनो जिसु ख्रिस्ट पहर समका आसाय कताल इंजा ख्रिस्टान रकनो निरक उनका संसारनि जाति पहर कियाबा जों आसाय कताल निया प्रंके तमा संसारनि borok सबाबो संसार borokka मोनाक मानि borok जों का पहर नि borok निरक उनका जाति बैनो पहर पुनुकनाय के मोनाक बाय जाति जों completely फेरजा हेदे मोनागो जों याकु कपरावै मंसन लुगिया पहर तमानो फा के almost जों संसारनि borok बाय जों फेरलाय मुं अमानो नों गोबैनो आसाय कताल ओंखाके नोंनि थानाय स्लाइजाक माने तंनाय बनो जों रुक माने आगे गोबां मन सामं हाया रकनो खलायमाने आबनो खिबिते काहा इंग्रो नों बैनो जिसु ख्रिस्टनि पहर नों बैनो फुनुकनाय बैनो लामा फुनुकनाय अमहा जदि नोंनि थानाय स्लाइजाक माने गरैके नों कसं इंगियाखौ नों जोंग्रो जागियाखौ नों जों नोंनि बखा कसं ओंखाके नोंनि फला कसं ओंखाके नों सोलायनाय नेगे जों साथारैनो तमानो माले काइतनि कक नि थानि नांगैयो जे उ काइतनि कक नांमबायनो नों स्लाइजागोन पियाबा नन बिलिभार्स रो गोबो के काइतनो माया जि गिरजाफोर थांदि काइतनो माया के बरन थानि स्लाइजाक सरासा स्लाइजाकनाय गाहाय हाय सखैफिनाय गे कक बारनदि circumstances ओंखांके आबो एको सखैनाय हाबनो गोबो ख्रिस्टान के जेसेबानो ओंफायदि ओ स्लाइजाक माने तंनाय ते किफिल थांफैया जों स्लाइजाक माने जिसु ख्रिस्ट जोंनि थानाय आजाय फैकिया जों तेबो कहाँ के स्लाइजाक माने के जों तमाना जिसु ख्रिस्ट न जों तेबो जोंनि थानाय तरर नांनाय जों सुमसकनो गिरनानै नांनाय सुमसकनो जों बेलायखौनो सिरियास नांनानै नांनाय First Peter थांनाय बायदि chapter 3 verse 15 First Peter chapter 3 verse 15 and for 15 नरक खा बिसिंगो ख्रिस्टनो सुब्राय खनै बिनि थानि
bomoi tongdi norok tamano khatung hunei sungnai rokno sana bagi tiar ungdi tongdi ortmaisa norok kha bisingo kristono subrai hunei bini thani bomoi tongdi जों kristono subrai hunei bono kaitor hunei जों bokhawo soi hunai nangnai bo subrai bono kaitor bono snamnai ke जों bono boni thani जों sakno yapare जों gojoं ngui ma tongnai ngui dongmonai जों sumsokno gerinan nangnai tomam sumsok mane kwangmano bible suijak tongo जों nugo sumsok toma nang nongmani jamani bo sumsok bejoa tonglai mani bo sumsok kajaya borjaya wi thangsa tonglai mani sumsok tao hamchajak laika kena thangsa huisongni hai kena thulai dongkha oborok beba kaitoni thani chaya nongwi chawi kaitoni hani bagi wasongna rengdia obo chaya obo sumso bini tonai bini manai no khogui luk ungui khogmani siko khogmani obo chaya obo sumso gakbang masung omosu nini जों haina sible omo sumso जोंनि बिबेखौनो जों सिब जों अबरकनि न सिनानि बागै जों तेबो बाइबल फरायनो नांनाय बाइबल सोलोंनानै नांनाय गाइदर जोंनो गोजों रुरुक थों नायनाय जों गोजों नानि बागै जों रुरुक नानि बागै जों बाइबल फरायवै बरं मेडिटेशन खालायनो नांनाय जों साथारै जों बाइबल न सोलोंनानै नांनाय बाइबल दाबो गाइदरनि कक थाय गाइदरनि कक न जों फरायरो गाइदर जों न सारो माने फना ताखादि द हनि जों साजाक माहाय नाय अब जायाब्ले नि साजाक माहाय नाय अब जाब्ले तमले गाइदरनि कक सिबो ए गाइदरनि कक सि फरायलिया के न सानाय सिकरिखे हाबले नोंसो साजाकलिया अब हाया दें दं काहा दें दं नोंसि सिलि इनके नों बाइके जों रुरुक मानाय काहानो खायरो नों जों रुरुक मानाय जों गाइदरनि ककनो जों साथारैनो सोलोंलायनो नांनाय जों जाया जों तमानाय जों तमानाय जों सुमसक बाय गोब्लों पियाबा जों जेफ्रो आसाय खोताल ओंगो आप्रो जों गाइदरनि थानि सक फायखा गाइदरनो गोजों खायरखा हायबागै जों दैबो जोंरुक नांनाय जे बरकनि आसाय खोताल नि आखंखे आ बरक जोंनानि फानसि करिखो बरकनिनो गोजोंनानि फान करिखो तमाने बरक जोंरोनो जिसु हुजागियाखो हुखेसि जोंरुक नाय जों sak musuk tuino kebekewi Kristen ke sak musuk tui te tong malia obo Kristen live ya sak musuk tui tong malia Kaitorni musuk tui se seng tong malia nai Kaitorni musuk tui tong wani kena boni kok no seng kena wana nai hello omai takhedi yang thangdi sadi nungdi omono seng kena wani nai kena baiki sih kes kena liya kena pesu porliya Sering kena bahis isna, girja tanggo koroksa kok pirka teman-teman rok saka bono kanai pekya Bible pilolya hai girja tanggi pekya, oh ya, neng personally sak sorai neng Kaitorni kok no kanau nang nai, baiknya neng kanama Kaitorni kok no pore boy, neng kanai pekya tik no girja wo bono tui neng wan sokoni nang nai, pore nang nai, neng personal meditation tomoni nang nai. Nengkesini Kaitorni kokno khanawe bono dagi jak nanai. Jadi जों दैगासेयाव थांगासिनो verse 9 जोंहानि हाय Matthew chapter 5 गो थांनायखौनो chapter 5 verse 9 आं फरायबानो verse 9 बुइनो गोथार नायरो बरक hamchajak Kaitor borokno bini besarok nai buino ketharo nai ro sung actually buino ketharo nai blessed are the peacemaker sebabu peacemaker sebabu buino ketharo nai mane no haine borok walai dong mono ketharo nai ukok ya obuni
meaning ang nirok ogonang bujok hangkai nirok srai ke siwana jeng Simon Eden type lengo Eden type lengo temangka kaitor bai borok munishoni tama khaksangi tongmani ba gthalai tongmani o halo joy paikya hani bagai Adam sawo jisu kaitor 사르기어 파이 그상도도 저라고 파이 말아요니 파이프로 아담 능버러 안 흐자기 마똥카 리 그레이 라지기 마똥카 너는 기리의 흐자기 마똥카 보모니 포레 부타이 샤마니 포레 우 부타이 샤프로는 숨속은카 숨속이 바기노 가이토르바이 그상 때 동라이 말이야 할로 살라이자기 바이캬 아게 부타이 세스강 랑타 랑티 기리 라지마니 그레이 기리마니 그레이 Kaitorbai jiagrokono kaksang lai tong lai man haipana bethai samane pore engke te kaksang mane kri kha kiri tak sot tamanai enemy hai nglai kha taman le borok boni bukhawo boni conscience asai kha ang bustumjak sinai haya samang klai kha sumsok ngka sujakok sumsok ngka tabo sumsok bai poho thangsaw tong lai malia kaitorong ka poho 이게 가이토르 바이 할록 까카 우 할록 너 하이네 하이 보피원이 바기노 지수 크리스토 오 승사로 아사이 파이캬 칼바리 크로스 티캬 제 칼바리 크로스 티샤클라이만 이야굴로세 하이네 하이 보록 무니쇼 바이 가이토 할록 মানে 각상 মানে বর্তমানে অর্থমাইজা 그타 로작 피캬 지수 크리스토니 트이바이 이게 지수 크리스토 칼바리 크로스 트이바니까 보록 바이 가이토노 하이하이 그타로 피나니 바기 이게 지수 크리스토가 그자로 그타로 나이 사문 클라이나니 바기세 뭐 파이에 그러니까 보노 포이토 클라이마니 비싱 뜨이세 ซึ่ง 가이토 바이 하이하이 그타라이 피마나 콜로사이 당라니 비디 콜로사이 chapter 1 verse 21 22 Colossae chapter 1 21 22 ang purwana 21 22 okay hake sajlani bising tui बेबाक संसार नबो बाय कथारना नै काइtor खाचंखा बिनि साजला क्रुसो थैरमानि बिसिंतै काइtor कथारखा हाके आबो बायनो हाके आबो बायनो संसार बाय जुकनखानि बेबाक न बो बाय कथारखा नरक हामिया खलाइमा बाय हामिया वन सुकमा बाय नरक सालसा काइtor बाय हाकसाल इंगै तमासे Bini kena ari ngi tongmase piaba kaitor tabo bini buskango norok no kethar ke kupur ke te mazra kri ke tubuna bagai bini sajla thimani bisinte norok no bobai kethar kha agesun kaitor bai salja kaitor bai ari tongmani se sumsok ni bagai hai piaba jisu kristo ni bagai jengno tabo kethar phika Yesus Kristo ni thui ni bising tinggi awono kaito ni plan hani bagino kaitor Israel mo songka Israel ni bising tingno u Yesus Kristo asai ni bagino Israel no songo Israel no songman bising tui Yesus Kristo asai kya Yesus Kristo asawi u halok no hani hai snamui ropika so kaito Yesus Kristo ni bising tui jengno halok bowi ropika nung jodi u Jisu Kristo no hani bagino je borok kubu ke Jisu Kristo no ma ya borok je sepana girja thangdi boni thani u khaksang mani kre u je borok ni thani khaksang mani kre a borok buino bu khaksang roi meya bure busika je borok ni thani kubu ke khaksang ma kre u borok buino bahai ke kubu ke khaksang ma roi mana 승산의 버럭 또 뭐네 어 승산의 버럭 어 승사로 그부 이렇게 각성만 그래
even borok kok salayo khaksangmani kok rungni tonglainani kahamke tonglainani kok salayo haibana khaksanglai tongbi maya tumani bagi bon thani khaksanmani kubui sikri o khaksangman kubui ki khaksangmani sikri jepro जों 크리스토니 각상만은 보시 그 각상만 그래서 부이베 각상의 동의만은 그 부이노스 각상로이만은 그 오버로 부이노 또만 그 타이 부이노 그 타로나니 카이토 바이 스페셜리 카이토 바이 보록노 그 타로나니 삼은 아 보록노 클라이마 제 보록 카이토 바이 그 타작 이게 바이 그 카이토 바이 그 타작 지수 크리스토니 비싱트 보이토 클라이마 바이 제 보록 지수 크리스토니 트이바이 트이샤르사모가 안에 숨속 나가르자카 네 시나이 아버럭시 오사몽노 클라이마노 그슨 야삭마바이 ซึ่ 각상마바이 ซึ่ 오사몽노 ซึ่ 클라이마노 보도마이사 We are the ambassador of Christ ambassador माने जों राष्ट्रदूत कायसा राष्ट्र बाय ते कायसा देश बाय ते कायसा देश नो हालक बरनाय बंखा राष्ट्रदूत ambassador जों we are ambassador of Christ माने जों उनका काइतर बाय खृष्टनि बिसिंतै जों 정작 그 थारनाय बरक 정작 승산의 버로 카이토바이 그 타이야로 크리스토바이 그 타이야로노 ซึ่그 타로이마노 어번 오사문이 바기 ซึ่정작 we are ambassador 이게 ซึ่부이노 카이토바이 부이노 그 타로는 바기 ซึ่정작 이게 아무 그 타로는 사문 클라이는 바기 이게 ซึ่함작 라인은 있나요 그 폴라 그 트이럭노 그 마작 지수 크리스토 ซึ่숨서고 똥프로 함작만 하이노 ซึ่ 버럭나 함작은 뭐해 ซึ่아세크다 응만이 버래 ซึ่ 사실이야 ซึ่ 카이토니 누콩고 왜 카이토니 누콩고 응카바 ซึ่ 누콩고 버들에 버럭도 그방마 박사바 temanai juda baksa temanai kisah nin sai juda nin tongmong juda bon tongmong juda haipana seng ke thalai tonglai oni nangnai engga seng ke thalai tongmai yang ke baik ke buino seng ke tharonai sini bisingo seng ke thalai meya jeng ka bang mo tharo buno ko ke thalai meya dikon bai sekretari ke thalai malia yang ke thalai malia no mo thawo no kok bang lai kya orono temanai राजनीति मीटिंग में कॉक साले बासाई साले का अमंगो रेस्पेक्ट कलाई अमंगो करी क्या जे मुसुमानी साले क्या वाले ले क्या अगर जे बरो खाना वो पुल पिनो कॉक सामने मंखान के वो याक बनो बक अमंग कबाई तमनाई सुदई याक सिकाई साव अगर पुल पिन के बिनो माने नंगनाइसरे माने नो सावानी 플랫폼 하시 응시 박사 자가라고 증가 그 타로나이 그 타로나니 바기 증 비노 그 타로나니게 증 삭바이 삭빌레스간 그 타이 동는 난그러나이 따지니 크리스탄 비싱거 게 본포레 증 비노 그 타로나나이 이게 증 보니 바기 증 도마 칼다이 바이블 증 데이보 포르나니 난나이 데이보 수능나니 난나이 데이보 증 사작난이 난나이 가이돌바 보나 덱샤 꼬니네 응디도 보나 덱샤 어머니니 자야 코도 덱샤 하게 힝그라디도 내생 부사로 부파노 사마하이 증 부하이는 스님 아파버 증 사작난이 난나이 이게 증 보이나 난나이 자나니 난나이 또노니 난나이 이게 증 가함 잠을 자나니 난나이 Parizin tangannya Ephesians 1 Timothy chapter 6 verse 3 1 Timothy chapter 6 verse 3 Angkurawana 3 Chini subrai Jisu Kristoni ko kubino pia Chini tong thani ko kahamno nayawi ko juda
फोरोंनाय borok bo kungsugui torsajak. Ortung tumaino जों chini subrai Jisu Kristoni kok kubuino pia chini tongthai kok kahamno nayawi kok juda phungnai borok bo kungsugui torsajak. Ang English okisa manai gresnai kok borok kisa naisindi. 1 Timothy chapter 6 verse 3. If anyone teaches otherwise and does not consent to wholesome some words, even the words of our Lord Jesus Christ, and to the doctrine which accords with godliness. Kawangma borok bodre pot phurungphayo bodre pot umunglayo haikono जों माने जों संसाराव मानै दङ हानि बागै जों कक गाहामनो जों जानानै नांनाय जेफोरखौनो दाबो संसारनि दंथक जाथक जों yang lugo abo माइकु सुनो जामा हायसि संसारनि दाबो जिनामा हन्दि संसारनि दंमों जामों bodre pot नों जों संसाराव गोदोलाय दङ हाबले संसाराव जों दङ जखन नोंगो जों माइकु सुनो जाय दङ हाय नोंगो जों माइका हा जानानै नांनाय नोंगो माइका हांखा गायदों ककथाय जों हाजाग्लायै दंनानै के जों तमा जों कोइने के जों साक न तमानाय सेल्फ डिनायल नै हंगो जों साक न कष्ट ओंनानै नांनाय माने बैनो सिगां सुजुगफ्रावनो नांनाय साकनि बागै वासयाव बैनि बागै वासकनानै नांनाय जों साक न बुलायथाय वालायलायथाय ककरै जों जदि ताखौ बुखौ कक बांलायखांके काइतोनि थानायाव सुमसो दावनानै निदों बुमा बुफा आरो बुमा फाराव गुन्द्राव जदि नायनिनो दंखांके जों बुमा बुफा नै बोसाराव वालायै दंखांके नों बाहाय मा दंनो बेलेगनो जाजायो हायब्ले नोंगे अंहायनो जोंनि आफा काइतरबायनो जों खृष्टान बाय खृष्टान सि कक बांलायै कथालाय मादि या मथा कागलायै बाराखाय ससे खुंब्रै खुंबा मथा गोबाखे काइतर दंथकजाकनाय जोंनि सुकनो आनि आफा बायखे दंथकजाकनाय बिदि जों बैनो गोथारावनाय र बैलासका जों बैनि काहानो सि जों वासकथाय बैनो खातुं रनानै बागै जों वासकथाय साकनिनो उलो सि वासकथाय गावनो बाइबेल सावो बायदि बैला करिन न थानाय चैप्टर 10 बैला करिन चैप्टर 10 verse 24 chapter 10 verse 24 ang porbono khoroksa phano sakni kahamno ta naidi ta naithung buini kaham se naithung or Corinthian kok banglai wei tongo hani bagai Paul masuiga Corinthian no sakni bagni kaham sing ta naithung buini se naithung nge buino kathar nairo nije sakni bagai kaham nai tongka ke buino bokro kathar sinai sakni bagai kaham wasogoi buini mane sakni no kaisa wasogoi tongnai ro buino je kathar simaya nangsi problem koknai gechini rajniti ro go sungtama mako sungsani rajniti ro nai khenke nije faida haibla nije faida nije make nije ni faida yawi ko rajniti khane dong pia jeng Kaitorni peacemaker Kaitor by borok no katharonai Kaitor sungno songja hani bagino sungno kufur klayo nang zuri nini musulmano si nang paiplaliya nang nini sang ni musulmano si sukung maliya nang kadang bopro buini bagi klaisina jeng buino katharonai borok jeng buino katharonai hai katharonai ungmani bagi jeng tebo jeng kok sathani klaithani samung klaithani buino tongmung phunuk thani bubelai kena hus ngani nai nia ka buino katharoi me tabu nang bulai se nang bubi bulai dong niro tang bulai bo kathalai dong di hijakan nang nang se bulai kathalai me kare nang hai
nung hışongnoi walai lego nu khongo tau buni te kaisa nu khongo hışongnoi walai dongka ar tangsaka aga walai mani saya ni no sikang nang nai grati nungna sabruk si walai ja nei saka saka hoya kono bisingo khagai dong nai ni kok nomor nai piaba nung khaksangai kethalai nung kesang no khongo unglai dong kangke bai ko bai walai sulai to kong banglai dong nung sai kangke I nai di phona hai ro ke masangya hanga borok kok na ya bro I borok ke kesang re ke seng ma seng lai sina ne nei ma masuk nai je seng mitana di seng bino ketharna sebano specially Kaitorni kena ari tongnai rok no Kaitorni ketharna Jisu Kristo seng no ketharoka tabok je kethajak borok no kai Kristo jongkha boni o samung ni bagai kepada saya jeng teke saya tanglis nai hai verse 10 Matthew chapter 5 verse 10 by thong jora 12 jora ang pore pikiran nang hai ang pore gona 10 ni sime 12 jora kaito naima tui tonggoi satok jak nai ro borok hamsaja Kaitorni ha borok nino norok ani borok ungma bai bai norok no lajiruke norok no satoke norok no tatalke kok hamiasake norok hamsaja khasrangdi tongthokdi tamne hunke sukno hawo norok ni bagi sokat kwang ma khadijak tongo norok ni slai sikang tongnai diari rok nogo borok rok omo tui keno satokka also dugo English of blessed are those who are persecuted for righteousness sake Seng asai ketal mani pore mutangjak mani pore nakarjak mani pore tuma seng bribai sadokjaki mana sadokjak mani omahai Kristen rongni bagai tuma nai jekone sadokjak nai Yesus Kristus samani kisah masa ngi mana kisah kono ngi bana hai bana ab Kristen kebu Kristen ke aboro si sadokjak nai je borok specially je jeng saka naimani satta jora je naimani sat pot jeng naikya hamsaja pilas kang jeng nugo tuma jeng nugo blessed are those who are poor in spirit blessed are those je omahai borok hamsaja konine hamsaja kaitoni kaham ni bagai tumanai okhui tongnai rok kangi tongnai rok hamsaja Bino maya chanai rok hamsajak get kufur bukharok hamsajak keseng bukharok hamsajak ge te bino ketharonai kaito bai ketharonai borok hamsajak ge obohai jodi borok ngi phaikya o ek ni jimi tangri ke sajora ngi phaikya ke sokat mauni bagai oborok bebang hamsajak borok si sokat manai paithagoso ge borok satokjak nai no borok sadokjak nai tuma tabok seng saimangka seng omahai khlai ke hamsajak ge omahai khlai hamsajak ge omahai khlai kangke hamsajak ke sadokjak nai ge sadokjak mani ke sokat manani bagai ge tabok seng tuma oponi bagai seng sadokjak mani no seng keplai umana bagai sadokjak pro seng gerak ke bahasa mana bagai seng biar nang nai seng saknos tiar klaina nang nai Jisu hai ni sawo je boro ani krus no balei teya abro anurut thanani jugya nis ges seng bonor mana tema bon krus no balei boni loge repre phadi nis ani loge repre nai ke ani krus no tui balei phadi je boro ba maya tui maya abro ani loge thanani jugya cross tambo cross engka tekto sato Yesus Kristus busuk sato zaka bo cross ngesenggo mutangjak mani kostoi piaba boni loge
르카나니 게 크로스 노마 발나이 젖더니 자리자 크로스 동 자리자 삭니 크로스는 정말 발나이 그는 발마야게 보니로게 르프레원이 르카나니 수기야 바리 마타이 도서 타나요는 마타이 chapter 10 verse 38 verse 38 and verse 38 sakni cross tu ye ani loge phayake a borok ani borok chukya sakni cross no bayake a borok ani borok chukya sumso ni result ng tama Kaitorni sasa no tamanai Kaitorni sasa no kamai thangmani Kaitorni sasa ni thani nini army kamai thangmani abonangka sumso hani bagai jeng adam sumso klaimani pore Kaitorni sasa oprok romania hani bagai Roman chapter 3 verse 24 onoso hainoso jotono jani ja lamro laika Kaitorni sasa bai hasal ngka toni bagai sumso bibagai Roman chapter 3 verse 10 osawo jotono sumso klaya khorok sabana kri biaba mathang jakmani phiok jakmani nakar jakmani ka o sasa kamamani no haini hai kifil man phimani nge u sasa no complete jeng kifil man phimani nge jeng kosto satok jaknani nangnai tektor ni bising thangnani nangnai cruise no banani nangnai ikene jeng Kaitor no boni jeng sasa no haini hai jeng kifil man sok phine Padi paithak wasung thangaisiana 2 Timothy chapter 3 verse 12 2 Timothy chapter 3 verse 12 ang polwana verse 12 Kristo Jisu bai thangsa ngai Kaitor no suriwi tongna nainai ro borok beba no satok jaknai nai orjunnuko Kristo Jisu bai thangsa ngai suriwi tongnai ro borok beba no satok jaknai nge satok jak maneka jeng satok jakma bisinti jeng thangan nangnai jini subrai Jisu no si borok sengsari borok satok geseng satok jakna haibana 11 tak Matthew chapter 5 verse 11 to 12 masya tongthok di khaksang di rejoice nisho tongthok di teman male your reward is great nei soka belai kotor hai bagi neng tongthok di satok jak neng tus tongthok di neng satok jak nai neng satok jak neng borok neng hamchajak nisho Kaitorni hani bagai satok jaknai ro borok hamchajak kita bo jeng saiman ka seba hamchajak ingka hani hai ang sanani musungo neng doskani rabar bagan klaiman kan hamchajak ukogya soitan pan nono roiman Tumake seng naitai neng rabar bagan manai doskani rabar bagan klaimawe neng Kaitorni samang no debu Ako bide klaimaka yapar mengote bude bari manka eba kene girja thangman jaga te bude sakthar manka te bu missionary ro subai de manka nya kheba neng rabar bagan manai doskani rabar bagan klaimane neng somoi simaliya girja thangani Kaitorno yapar ma bu bangya kebu komongya bu bangya nge khaba kesu komoka nge khaba bangya Ngen Kaitorno jora siro malia Bible se pore malia jora malia teman le busy ngaba ngen tabu neng hamchajak de na srai hamchajak de na hamchajak ya kabang borok wan sobo neng dom dolor maka hai mangka gari pai maka hai mangka ke hamchajak hama Kaitorni hamare manjak Kaitorni hamare ingi mana Aibana muito naragdi soitani hamari bo ngi mano neng jodi manma bai neng Kaitorno teibo sewa klaimani Kaitorni hapfornani nini
bareka klaima mani bareka ngale that can be blessing saipano bareya nini dondolo everything bareka haipon nini omole bareya jaga na tongko abo kaitoni hamari soitani cha nono phunugui tumanai manai rogui tak srai no lollipop rogui srai ro khok gele khok nai ro omai ki khok nono khogui tumanai khok no tong no lollipop ro nono khogui tlangai pai bien thali paroi nai bom ni lap ni ba ge soitan bo om hai na sungsane manai khunu ing ka kaiton thani lollipop haisi jemoi tonara wede angtini omol sanan sungo oros ogonro haina hai norna meditation ba once of the meditation khlaidi ne sanan sungo Matthew chapter 5 verse 1 to 12 bomo hai borok kaitorni thani hamchajak ge orona angtini pairosinai jotono haina hai khaksang mangte joya pare ang pai ka suinai bukra kaiton no hambairo haina hai nungsungno jora ropikya nini kokthai no one sok laidani tini osun srai ke silai kya bomo hai borok nini thani hamchajak kaito no hambai chini thinango nungsungno haina hai phurungphidi nini kokthai no tebusungno bukharodi nini kokthai no surungnani tebusini bukha ui umano babe nin thani yaparo bukra ji suning baise apo kaiton